Bongso committee, elaka elaka ni committee kha ye, nang no phrung anma. Phrung anma hingmo le tma phi. Number one, tani je sikhito hing tongnai rao, number one lekha no snunglai ou. Lekha no snunglaima je sothik, mane kaham khe ye phrungmai nai kroi, taoh jora wo. Khula mela salai hing khe kau khe, je kormachari khe tongnaima, je BA pass khe tongnaima, bini bsa, je school wo tong pho, Bangla medium tong pho, English medium tong pho, bini bsa rao no class 5 ni pore khe, class 5 pore khe class 5 ni sothik bhabe joggota bung mai de mai ha. Keha pho jasai khe ya. Phrung khe phrung mi. Bore horibol, phrung khe phrung mi. Mai khe mi tong mi ya khe tong thou. Chini khe pho jasai khe ri ya. Para brouh committee kha pho master kam bo lalai ya. Akhe phrung khe phrung se. Lagator phrung khe phrung mi. Siya, abo bai le chung kono de development nung mai ya. Aro bai ye, ake chung le lekha poremo loge yo. Kheto pho ma chuai yo, ma ho ma tang ou, pa ma khe yo, a tui pho ma sa yo. Tang brouh le tma lekha pore mi, muha ba khe ri kha ya. Tar mane tma, poicha mulu soi, poicha mulu soi, poicha mulu soi, ano bo private school bo ha, English school bo ha, Bangla school bo ha, government school bo ha, je phrung khe phrung mi. Political bo bibhinno sa, sorkar chalomo chaya. Fail khe mi hing khe sorkar pho chalo ni mang se. Gulo hawang mai ya. Abo dei khe lekha pora pho hawang mai ya. Bodei khe kauma sa wo, hing khe bo baha belai sabo sapai mai ya. Aste dire chung para bursu bai khe ye, para berai lai ye, kautma salai na kau se. Hing khe tre khe tma, je moi mai kaicha abo no buktui ta adhunik koron wo. Nini adhunik jug wo khe sar sai ou, sar saimo khe bo boigyanik jug wo le America ni harao le sar saimo no le chá pho chá ya. Hing khe aro je to khe ro bo India ni government ba bibhinno zaga ni state ni je America wo je cháma nungma je supply rinai rao, abo brang le brang ni border aro sagor bai khe aro wo test khe naisa ou. Aro zaga wo kuno ekta sar ni manoi, sar ni manoi bai kai yagmo, abo moi no, abo mai no brang le chá ya, loge loge sagor lukhlai ou. Mma mpha, aini sabo ha, hing khe aini slái chrai. Joto takhu rao no khakchangmo yaphai ou, tini panda ni bo bosi panda khemo ni mai yo, the the ni ang no buskang wo kau sakhnari nai, bibhinno joto ni kau lasing no sasa sanai, karon bosi kcham, bosi tmang bo khe ya, poila khe bono raisa nai. Bosi tmang bo khe ya. Bo ni ortho ong ha, ake houhgra rao choung krung choung nang mi. Choung krung choung nang mi, bekhe mi choung phi, bosi sakla wo tang chálaimo. Aboro wo gbalai tong ou, tulai tong ou. Tini lalai kaohlai nai ri mani buddhi keha khe ong se. Arphuh se bosi le kai ya. Mang bo kai ya phi bosi. Brekhe phi abo bosi system le. Tini nung bai ang gbalai khe, tao chung boi mani. Practically tre keha nuh wo nung kau haya sa khuimo, nung gingsa ye bung no bumchu thanngmo, abo no hamlai ri mani baoh ye. Keha houhgra ang nai choung se. Hing khe abo hamlai ri ma le brekhe system, aro bo, tabo, tini tao chini panda wo, rchahma joto no main thanng ou. Aro pho panda wo rchah phai ya ni, rchah mai ya. Sa ma le joto no rchah ou, ang pho rchah ou, haba pho rchah ou, busi to di khonti pho rchah ou, are are pho rchah ou, ang ni je pho se rchah ou. Aro pho ar kasa man le, ja, sob kisu ara bai no khe ou. Hing khe doctor pho phra, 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 phra kla tongmo no le, abo ara phi yama injection no ri se, kono rokom rugi no lin lar ye, siya khe ye, bono aste khe chikitsa khalai. Aro bo ara ni ekta gunaboli, chung bono sothik bhabe bebohar khe mai ya se, mane sothik bhabe nung ya ojomo chung ake chungnai ha, amo se bosi pai ha, tale chung le gbalai kroi kha, tulai kroi kha khe uchih kta khe ye, je gbalai no bo hamlai ye, je khe tre tak ta, je tang chámo pho, je deramo, abo no uaingsouh ye, tak ta khe uchih tang chá le man baoh ye. Hing ye joto jati, oro song no, jati masa no tui ye, houhgra zagra chrai khnai, bdol bdol khe ye, khanglai ri ye, chrai bo chrai gbalaimo ni, houhgra bo houhgra gbalaimo ni. Abo no joto hamlai ri man ba se, bo bosi, ang chiman mote. Arphuh nang mote nang pho chung la di, brekhe tre kote kubi. Hing khe, tei ro bosi panda, bo le ake ake le kroi. Tabo bo idaning se bo chung, tabo tei bo samo, kuli buddhi krung hingmo, bo broima rchamo, bo kau boi se. Iko rao khe tangsa burti khe phi ha je, to pai ya. Arpho je, awai yagmo, tma yagmo, to miya chini yag kha, dal tini bo yagnai tong khna. Aro pho, tini nuh ya zaga tongmo, mana khui le ya, aro che thai ama zaga, taro maidan boro se tong khna khe chung rao le ha pho nuh phai ya kho, ika bo nailai de, nuhlai de hing ye, keha knoi je sinai pho tre si ya ha pho keha knoi le siphi ha hing ye, panda krungha khe khe, joto thunglai nuhlai mai ha, hing ye bo panda khe khe phi ha, tabo khe bo kta, akhe khe chung pho para khongha se khangpai mai rao, jura sura para khongnoi khongtham, arpho Harboisi, Maspoila, Maspoila ni samya khe pai ching muri le, hati ksuha chao ching muri le, ta pho thanng nai di na. Boisa bo to 10 tarik jora bo tong na di, arpho khamtai ya, khamtai ya kho. Bo khe ching bo chole tong kho, abo khai do. Hing khe, takhu rao bro nang no tei yo phaimo, chung chrai pho no houhgra di ongphi ha, nang no tma kau le chai nai. Hing khe boisi le bo le bosi tang lai tha, thang le remo poi tong khe, pa tei nung lai ye, are khe mai ye khul ye tnang di, thang ya khe abo rang tong bai se, abo no bo kol khe ye, je khalai nai brouh bai khe ye, kalai ri ye, ruai lalai ri ye, thanglai ri di. Hing khe bosi kta buskang phaimo, abo ni bagoi tang chan ba ye. Hing khe takhu rao, buskang ni bosi le, taklai je samung tang ye je deramo, abo no uaingsouh ye tang cha.